La Iglesia Fuente de Vida aran La Pimienta San Luis Petén xe'xtaqla sa' leech'ool. Ma teek'ul? Ma sa sa' leech'ool? Numenqex, hermaan. Numenqex. Aleluya. Gloria. Tqab'icha jun li b'ich naq ye, naq ye chi kama'in, taaye'q xk'ulunik li Kristo. Ma nekepaab', hermano? Taaye'q xk'ulunik li Kristo. Xokb'al lix tenamit. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Sí. Ay, Rabasika. Aleluya. Santo. Taye'q xk'ulunik li Kristo, lix xokb'al lix tenamit. Taye'q xk'ulunik li Kristo, lix xokb'al lix tenamit. Oxlachos amigos. Oxlachos amigos. Kuim shajeruna koy beni. Li qakamik xk'ulunik li Kristo. Oxlachos hermanos. Oxlachos hermanos. Mare shakana Black Angel. Karuta baluna kolong le Cristo. Taye'q xk'ulunik li Kristo. Xokb'al lix tenamit. Taye'q xk'ulunik li Kristo. Xokb'al lix tenamit. Oxlachos amigos. Oxlachos amigos. Parece que de la cárcel. Cartaban una color de Cristo. Oxlachos amigos. Oxlachos amigos. Kuim shajerona koy beni. Li qakamik xk'ulunik li Kristo. Misach ch'ool chik'oxlak. Misach ch'ool chik'oxlak. Misach ch'ool chik'oxlak. Panaq li Kristo k'ulun chaq Misach ch'ool chik'oxlak. Misach ch'ool chik'oxlak. Misach ch'ool chik'oxlak. Panaq li Kristo k'ulun chaq Li Kristo chal chaq re. Li Kristo chal chaq re. Li Kristo chal chaq re. Misach ch'ool chik'oxlak. Li Kristo chal chaq re. Li Kristo chal chaq re. Li Kristo chal chaq re. Misach ch'ool chik'oxlak. Dios bendice al dador alegre, la ofrenda de corazón. Dios bendice al dador alegre, la ofrenda de corazón. Dios le recompensa y da de corazón. Dios le recompensa y da de corazón. Dios le recompensa y da de corazón. La ofrenda para el Señor. Dios bendice al dador alegre, la ofrenda de corazón. Dios bendice al dador alegre, la ofrenda de corazón. Dios le recompensa y da de corazón. Dios le recompensa y da de corazón. Dios le recompensa y da de corazón. La ofrenda para el Señor. Bendecirá su trabajo, bendecirá su familia, bendecirá su negocio, bendecirá sus cultivos. Bendecirá su trabajo, bendecirá su familia, bendecirá su negocio, bendecirá su cultivo. Dios bendice al dador alegre, la ofrenda de corazón. Dios bendice al dador alegre, la ofrenda de corazón. Dios le recompensa recompensa y da de corazón. Dios le recompensa y da de corazón. Dios le recompensa y da de corazón la ofrenda para el Señor. Bendecirá su trabajo, bendecirá su familia, bendecirá su negocio, bendecirá sus cultivos. Bendecirá su trabajo, bendecirá su familia, bendecirá su negocio, bendecirá sus cultivos. ¡Aleluya! ¡Gloria a Dios! ¡Gloria a Dios! Dios guardaré, li Qaawa' naraj aawosob'tesinkil. Li Dios trosob'tesi laa junkab'al. Li Qaawa' trosob'tesi laa trab'aaj. Li Qaawa' trosob'tesi laa k'anjel. Li Qaawa' trosob'tesi li k'a'ru wan aawe. Aleluya! B'antiox aawe, Padre. Tatijoq, hermano. Qakanab'aq sa' ruq' li Dios li loq'laj mayej a'in. At inDios li wankat sa' li choxa. B'antiox aawe sa' li loq'laj hoonal a'in, Qawa' Jesus. Nikanab' sa' xyi laawuq, nikanab' sa' xyi laawu, Qaawa', li loq'laj mayej, Qawa' Dios, li xe'xk'e laateelom, li xe'xk'e laarab'in, ninq'axtas rub'el laawoq, rub'el laawu, Qaawa', porque chan laawaatin, Qawa' Dios, li na'aw naq'olok, Qaawa', b'antiox aawe, Padre, ut chi kama'in, Qawa' Dios, Nak'ojla linch'ool li waanm, Qaawa' Jesus, rik'in li jun chi ch'ina tiempos especiales cho'q ewe, Qaawa', b'antiox aawe cho'q re la alabanza, cho'q re la gloria, nanb'aanu sa' li loq'laj hoonal a'in, Qaawa'. Tz'iib'a reetalil chixjunil Qaawa' Dios li yooko xb'aanunkil sa' li q'oqyink a'in, b'antiox aawe, sa' woq sa' wu ninkana' li mayej a'in, Qaawa', a' xk'ab'a' li Dios Awab'ej, Dios Alalb'ej, Santil Musiq'ej. Amén.